Mauro Sì Noi tre creiamo sul patrio E' un'altra parte Poi Mi ha dato un po' di una nuova Non lo so E' un po' di una nuova Stiamo andando perci E' un po' di una nuova E' un po' di una nuova E' un po' di un po' di una nuova E' un po' di una nuova Che figata?